ونتمنى تكون عجبتكم البنات. ها هي انا درتها في الطبسيل ديال الطبسيل التقديم، ولكن الصراحه دابا مع قلت لكم الليل انا غير باش نوريكم كيفاش جات. وراه شاطوا لي شي وحدين الصراحه والله ما حسبت شحال عطاتني هذيك 200 200 لا 100 لا 150 ديال الكوك و124 ديال السميده. عطاتني كميه تبارك الله لا باس بها. ها هي المهم هكا جات. كنشكركم بزاف بزاف، وتنشكر الناس اللي دخلوا عندي جداد، وتنشكركم على التعاليق الزوينه تاعكم. وما تنساونيش باللايك، اللايك عافاكم، شكرا لكم. فوالا لي في لي فرانشمون malgré que j'ai oublié la confiture, elle est pas mal. Je viens de goûter une, malgré qu'elle est chaude, parce que j'avais peur si j'ai perdu le goût avec le truc que j'ai oublié, c'est-à-dire voilà la confiture. Mais finalement, ça change rien au niveau de la texture. Et le goût, bah, donc il y a le goût de citron et le jus et l'orange. فوالا دوكا البنات نسيت حاجه واحد حيت نسيت الكونفيتور. دقت وحده واخا الله مازال شويه سخونه، دقتها يعني ما لقيتش الفرق ديال هذيك الفرق ديال المذاق، ولا المذاق فيها ديال الحامض وديال البرتقال، وهذيك التعليكه كاينه فيها صراحه فيها يعني. فوالا تشكركم بزاف البنات، وإلا عجبتكم الوصفه ما عليكم غير تتابعوها. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم باغيه المهم باغيه ندير واحد الغريبه اللي هي ساهله مالا اللي كل واحد كيعرفها. المهم باغيه نتقاسمها معكم وصافي. المهم البنات غادي نقول لكم شنو اللي عندي المقادير، يعني شي حاجه اللي هي هاد الغريبه سهله ديال الكوك. المهم عندي هنايا نبداو بعدا اولا نبداو بالكوكي اللي هو نوى الكوكو. المهم الكوك عندي فيه 150 غرام. هنا السميده عندي 120 غرام اللي هي غربلتها يد من هنايا باش ما نطولش الفيديو. هنا الا تيبان لكم عندي جوج بيضات. هنا عندي 100 سنتيلتر ديال الحليب، بغيت نقول لكم نوع ديال الزيت العاديه. اللي بغى يعوضها بالزبده يديرها، يذوب شويه الزبده ويخليها تتبرد ويديرها. هنا عندي هنايا عندي 100 غرام كذلك ديال السكر، لا يا ربي 80 غرام ديال السكر اللي عندي هنايا. وهنا عندي قشره ديال السيترون ديال الحامض وديال الليمون كما نقولوا حنايا. هنا عندي خماره ديال الحلويات فيها 7 ديال الغرام. وهذه خلاص الفاني، هذا اختياري اللي بغى يديرو. ومن بعد ندير شويه قرصه ديال الملحه. المهم غير باش نعاود هاد المقادير غير شويه كما مولفين تنقولوا دائما واحد البنت ضروري بالفرنسي غير المقادير. دونك لا جي 150 غرام دو نوع دو كوكو. لا جي 120 غرام دو semoule, la semoule la fine, hein. Là j'ai 2 œufs. Là j'ai 100 centilitres d'huile. Vous pouvez le remplacer par du beurre fondu. Là j'ai 80 grammes de sucre en poudre. Et là moi c'est un choix, hein. Donc j'ai fait un mélange de zeste de citron et d'orange, hein. Donc vous pouvez le faire au citron. Normalement c'est une recette au citron, mais moi j'ai préféré faire les deux, ça donne un bon goût en même temps. Et là donc j'ai la levure pour les gâteaux, hein. Donc il faut pas qu'elle dépasse. Il y en a entre de 5 à 7 grammes. Celle-là elle est de 7 grammes, mais on peut faire 5. Je montre qu'à moi je pense. Là on peut faire aussi celle-ci à 7 grammes, mais pour ce qu'on a, on peut se contenter si on a que les 5, parce que c'est souvent on trouve soit 5 soit plus, mais moi j'ai 7 grammes, donc je vais mettre celle-ci. Et puis là le sucre vanille, on peut le mettre en sachet que comment on appelle ça, le concentré aussi. Le concentré de vanille c'est possible, mais juste un tout petit peu, comme ça nous cache pas le goût du citron. Donc البنات غادي نبدا على بركه الله. Et les filles, donc je vais parler en arabe. Maintenant j'ai dit les ingrédients, tout ce qu'il faut en français je l'ai dit, donc vous avez qu'à suivre les étapes. Donc المهم البنات غادي نبداو. j'allais commencer par المهم غادي نبداو بالبيض على بركه الله. البيضات ما كبار ما صغار. pour les œufs ils sont ni grosses
ni petite. Ça joue, hein, ça joue au niveau des gâteaux, hein, vous le savez ça. Hein. Si on va mettre tout, mais de toute façon, vous allez voir étape par étape. Donc, il faut mélanger ça avec le sucre, les œufs avec le sucre en poudre. Donc, on va mélanger. Hein. Vous pouvez le mélanger qu'avec avec un fouet ou aussi à la main, hein, c'est possible. Parce qu'on n'a pas besoin de le blanchir à fond. Hein, c'est une ghriba, c'est un gâteau marocain ou algérien, c'est les mêmes. C'est vraiment le plus facile possible. Le gâteau le plus facile. يعني سهل الجاتو اللي هو سهل مزيان تيتخدم دغيا. دونك انا البنات هذا هو الجاتو اللي عزيز عليا اللي هي غريبه لا ديال الكوكو ولا ديال الجنس ولا البهله اي حاجه في الجاتو. هادشي اللي كناكل يعني كناكل جوج. الا كثرت في الحلويات ما كناكلش بزاف سبحان الله منهم ولكن هذه هي الحلوه المفضله عندي يعني الغريبه كامله. Donc je disais les filles, donc voilà pour les œufs, on a mélangé, on n'a pas besoin de vraiment de blanchir beaucoup. Donc qu'est-ce qu'on va faire? Donc on va, moi je rajoute d'abord l'huile, نزيدو البنات الزيت, et moi je mélange à chaque fois. Donc voilà. Donc là les deux, hein, j'ai pas besoin de هنا نزيدو جوج يعني هذا السكر فانيي ونزيدو كذلك الخماره. واخا الخماره نديروها ربما نديرها مع السميده هي كيف زعما غير هي طاب سي لا ميم شوز كل مي او ديبي و لا فان سي pareil, il y a pas de voilà. Donc moi je mets quand même voilà, j'ai mis pas mal là. J'aime bien l'odeur de l'orange et du citron. Donc عزيز عليا نخلط ما بين الليمون والحامض. فوالا. دونك البنات راكم عارفين المهم الكوك خلاص غادي نديرو انا كامل. غادي نديرو في التحضير هذا غادي نديرو كامل بلا ما نتسنى ندير شويه بشويه. المهم لي في جو في ميتر entièrement le noix de coco, hein. Noix de coco et on mélange un tout petit peu. Par contre, la semoule, on ne va pas la mettre d'un seul coup. Parce que c'est possible qu'on va rajouter, possible qu'on ne va pas mettre les 120 grammes que j'ai. Hein. Voilà, là. البنات كيما قلت دابا السميده ما غاديش نديرها كامله غادي ندير غير شويه ندير نص ساعه مثلا ونشوفوا. اما نزيدو ما عرفتو كتشرب ولا ما تشربش ربما ما نعرف. المهم على حسب البيض وعلى حسب الزيت اللي عندنا. الا شربات نزيدو لا يا ربي الا شربات الا شربات ولات زعما متماسكه بيناتهم ما نزيدوش. وإلا بقات كيما هكا على هذا الشيء يعني غادي نزيد ديك السميده اللي بقات ليا. Donc je dis les filles, donc comme pour la semoule, on ne doit pas la mettre d'un seul coup. C'est petit à petit, comme ça c'est tout ce qu'on a mis dedans avec le noix de coco, c'est ça absorbe, c'est-à-dire on ne doit pas rajouter ce qui reste, hein, toujours au niveau de ce qu'on a. Et donc là, si elle reste comme ça, comme j'ai, je vais encore mettre un peu et je laisse encore. Jusqu'à ce qu'on obtient vraiment, c'est-à-dire une pâte qui n'est pas non plus liquide et n'est pas dure non plus. Hein. Facile, c'est-à-dire à travailler. Elle doit coller au doigt quand on va la mettre. Hein. On commence à la travailler pour la mettre au four. Elle doit coller normalement au doigt. Hein. Il ne faut pas avoir peur, vous allez dire ah, elle colle au doigt, c'est que c'est raté. Non, c'est comme ça. Donc moi, je rajoute tout, les 120 grammes les filles. Hein. Donc maintenant, puisque دابا البنات سمحوا لي وليت نهضر غير بالفرنسي مع مالي. المهم بغيت نهضر غير على شويه ساعه صدقنا. المهم سمحوا لي على كل حال كلكم كتفهموا تبارك الله. دابا غادي نولي نخدموها باليد. Donc les filles, comme maintenant elle est devenue compacte, donc je vais la travailler à la main, mais pas non plus la travailler, c'est-à-dire comme du pain ou quoi que ce soit. Non, juste comme ça je vois même la texture comment elle est. Donc là j'ai mis les 120 grammes de semoule. Là je vois que elle est bien, elle est pas mal. Hein. Donc là on rajoute rien.
سمحوا لي البنات عاود تقطع، ماشي عاود تقطعت لان ولا في التالي تقطعت بوحدها والله العظيم. يعني نسيت ما مسحتش شنو كنت مفيلميه هذا عندي، قالوا لي ستوكاج عامر عندك سميتو، عاد مشيت قعدت مسحت كاع داكشي اللي عندي فالمهم في الكاميرا باش نفيلمي المباقي. وكنت نقول لكم واقيلا نسيت واحد الحاجه اللي نسيتها وهي الملحه، وما الخميره خلاص انا غنديرها مع التالي. المهم الملحه ضروري نديرو شويه، واخا المهم غير شويه ماشي شي انا هكا صافي. واللي حاجه اللي هذه المهم هذه راه فيها 6 غرام البنات، راه ما عرف كيفاش نوريها لكم. لا فيها يا ربي 8 باش نعطيكم وصفه اللي هي باش المبتدئات باش ما نغلطكمش حشومه حرام. انا كنت نقول 6 7 فيها 7 فيها 8 لا. المهم دابا ها هي يعني دات لينا 150 غرام ديال نوض كوكو، ودات لينا 120 هادو عبرتهم الصراحه، عبرتهم ديال السميده وراه مازال كتلصق هكا. دونك لي في جي مي 150 غرام دو نوع دو كوكو ainsi que 120 grammes de semoule, et malgré ça elle est restée quand même. Bon, je vais pas rajouter, je vais la laisser un peu reposer, comme ça elle absorbe, comme ça elle devient un peu compacte, vous voyez. Mais là on peut quand même, c'est-à-dire faire une boule, hein. On peut la faire, mais de préférence je vais la laisser, non pas 10 minutes, mais 5 minutes, et après je reviens pour la travailler avec vous. Vous allez voir, je vais faire 2 ou 3 en même temps que pour vous montrer ça. C'est juste pour les jeunes filles qui commencent à apprendre quoi la cuisine. Bon البنات نقول لكم ها هي مازال لي انا كتلصق، ولكن ما بغيتش نزيد السميده باش تجينا مشققه زوينه. غادي نخليوها 5 ديال الدقائق، غير نخليها 5 لان ما نعجنوهاش ولا شي حاجه. المهم صافي انا خلطتها باينه كتلصق، ولكن واخا هكاك دابا غير حيت المهم ها نتوما شوفوا نقدروا نديروا كويرات من دابا ونصاوبوها، ولكن انا غادي نخليها مع عارفه انا شنو في يدي يعني كتلصق. دابا غادي نخليها غير 5 دقائق باش تشرب لنا شي شويه ديك السميده باش نبدا نكور هذوك. المهم الغريبه تاعي قدامكم، ندير واحد 2 ولا 3 حيت انا واخا وعندي مشكل ديال الظهر سمحوا لي، ومن بعد نمشي نصاوبها وانا قاعده ونوري ونرجع لكم. Voilà, donc les filles, je reviens une fois que je commence à faire. Je vais la laisser reposer 5 minutes et je reviens vers vous. هي 5 ديال الدقائق البنات دازت. دابا غادي نبدا على بركه الله نكور شي 3 ولا المهم راكم عارفين غير زعما نبينهم وصافي للمبتدئات وصافي. دونك فوالا لي في les 5 minutes sont passées, donc je reviens comme ça je vous montre comment on fait. Déjà là il faut, ça à vous de voir, mais attention ça elle gonfle, c'est-à-dire elle gonfle, elle prend elle donne pas mal plus que elle va donner presque le double de sa taille. Donc c'est à vous de faire le choix, c'est-à-dire petite ou moyenne, grosse, à vous de voir. Moi je les préfère moyennes, pas des petites mais des moyennes quoi. Voilà une. Et comme je vous ai dit les filles, j'ai un problème au dos, donc je vais pas finir toute la totalité comme ça avec vous. Comme ça je vais m'asseoir et finir. De toute façon j'ai pas une grande quantité, mais quand même. كما تنقول لكم البنات عندي شويه الظهر الله ينجيكم، عندي الظهر شويه واخا ماشي عندي كميه كبيره بزاف، ولكن غادي تجيني غير يضرني شويه ظهري وصافي. المهم غادي نبقى على هكا على هذا الشيء على هذا الشكل حتى نكملهم. غادي نمشي نقعد شي شويه ونجيب كرسي هنايا نيت ونصاوبهم ونرجع معكم في التالي حيت نديروهم في اللاطه اللي غادي تدخل الفران. Donc je reviens avec vers vous une fois que je finis toutes mes boules et à les mettre sur le plat qui va au four. Et puis je vais vous montrer comment on fait à la fin pour que ça soit qu'il y aura un petit trou là en haut. Je vais juste vous montrer comment que ça fait. Voilà, donc voilà, je suis revenue les filles. J'avais oublié un truc, c'est-à-dire une grande cuillère, une grosse cuillère de confiture d'abricot. Une fois qu'on a mélangé, si vous voulez faire cette recette là, vraiment je suis désolée, je l'ai oublié. Vraiment hein, je l'ai oublié, j'ai l'habitude pourtant de la faire, justement c'est pour ça quand on a l'habitude on oublie des choses. Donc juste une fois que vous avez mélangé vos œufs avec vous avez blanchi un peu les œufs avec le sucre. Une fois que vous avez fini, vous rajoutez, quand on rajoute l'huile et tout ça, vous mettez d'abord une grande cuillère ou grosse cuillère de confiture d'abricot, par contre, hein, d'abricot.
comme ça elle devient vraiment trop bonne. Elle donne une texture franchement magnifique, rien à dire. دوكا البنات سمحوا لي غادي تلاحظوا واحد الحاجه اللي هي نسيتها تتكون هي في هاد ديال نواه الكوكو، في هاد الغريبه ديال نواه الكوكو، وهو الكونفيتور يعني المربى ديال المشمش، هو اللي نسيت. يعني المهم عاد هذه نقولها غير المبتدئات، وما تبارك الله السيدات راهم عارفين. يعني حيت تنخلطوا البيض مع السكر وتنكملوا، كنزيدوها هي وتنزيدوا معها القشور ديال الليمون، كنزيدوا معلقه كبيره ديال الكونفيتير ديال المهم هذا الكونفيتور هو المربى ديال المشماش. هادشي اللي كاين. دونك مانتنون جو vais montrer les filles. On peut pas les laisser comme ça, les غريبة on peut pas les laisser comme ça, donc il faut avec votre pouce, il faut pas non plus appuyer fort, hein, juste pour l'aplatir un tout petit peu comme ça. Regardez, voilà, juste comme ça. donc البنات السيدات دائما، ماشي السيدات المبتدئات، البنات اللي كيتعلموا دونك ديروا غير بالصبع هذا، الصبع الكبير، ماشي حتى لتحت كاع يعني تهرسوها كامله، غير شويه، غير باش تجينا مربعه. حقاش شفتوها دابا كيفاش دايره مكوره معوجه، ماشي حتى لتماك. هاني البنات خرجتها من الفران، هانتوما تشوفوا ربما كتبان لكم المهم محمره ولا شي حاجه، راه ما محروقه ما والو، واخا تشوفوها هنايا. المهم نحاول نبينها لكم. هذا هو الطياب تاعها. كاين اللي تيخليها بيضه على هذا الشكل، ولكن انا كنفضل يعني تبقى هكا، لان واخا دابا غادي نخليوها هنايا سخونه مع مازال المهم طيبه. راه عاد خرجتها، نخليها هنايا حتى تكمل يعني تتبرد، عاد نحولها لواحد البواطه ولا شي حاجه باش ناضي حتى تبرد مزيان كاع. ربما نغطيها غير بشي طبسيل حتى الغدا ان شاء الله، ونديرها في غير لين بواط، لان انا ما تناكلش منها بزاف. واخا هكاك سمعتوني تنبغي انا هاد الغريبه بزاف، ولا تناكل جوج ولا ما تنفوتهمش. المهم دونك لي في جي دي دونك لا كويسون نورمالمون elle doit être comme ça, pas dorée, pas trop dorée, comme moi j'en ai quelques-unes qui bon au milieu ça c'est le four, mais elle doit être normalement comme ça, blanche, pas blanche mais elle va vers le doré que blanche, hein. Mais là au milieu moi elle est pas grillée, hein, c'est juste elle est un peu plus cuite, mais c'est mieux que crue non plus. Donc là je vais la mettre sur une assiette jusqu'à ce qu'elle refroidisse vraiment, et après vous pouvez la mettre dans un petit perroir. Mais vous attendez déjà, vous pouvez la mettre déjà dans une assiette jusqu'à le lendemain, ou bien il faut compter jusqu'à ce qu'elle est vraiment bien froide. Comme moi je l'ai fait là, c'est le soir, c'est tard, donc je vais la laisser jusqu'à demain matin, et après je la mettrai dans une boîte. Il faut compter 6 heures. Une fois vous la touchez, elle est vraiment bien froide, c'est-à-dire et là vous pouvez la mettre dans un petit perroir. Donc البنات نقول لكم المهم جات كيما هكا. الا عاودنا تشوفنا من بعد الا حطيتها شي الا بردات ما برداتش، المهم هكا كتجي على هذا الشكل هذاك، كتجي زوينه. وتنشكركم بزاف، شكرا لكم. جات البنات. المهم راه وريتها لكم خلاص اول الفيديو هذه، غير باش حيت نسيت باش نقول لكم شكرا لكم وشكرا، وكنرحب بالناس اللي هما زادوا في القناه، وشكرا لكم الاكثريه على التعاليق اللي كتخليو زوينه. وزيدوا لنا غير لايك، ما فيها والو، راه غير كتنساو خلاص، ومرا التعاليق كتكتبوهم، اللايك ما تياخذش الوقت، يعني غير لايك دغيا، وما التعاليق راه تخليوهم صراحه. كنشكركم بزاف، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم بحول الله. شكرا لكم.